kaitor engkha hamjak mung bo engkha kaham aboni bagai jeng borok rok bo kaham engnani nango jeng sakni kaham simi naithai kre boini kaham se naithai o kokno nang saideman Poilawo ang mathangnai sa subrai Jisu Kristo ni mungbai o Langmani khorang panda no nai tongnai jo to takhuk tai bukhuk songno ani kha kaham chibai ruwi o panda wo lamjok sogo norok no hambai sal brum brum panda no nai tongmani bage kai torni kok thairok no ti norok o panda ni bisingti srangei tongmani bage jeng tini khe elembak ni kok sranglainai rum bijap ni remchi broini tangnoi chinoi ni simi remchi bani tang tham jora no tiyei oroke jeng srangei man lainai jeng sakni kaham simi naiyawi jeng boini kaham naithai klayo rum bijap sinaisa Paul chungno okok sana nayo Paul sana nayo jeng joto poito khlainai rokno gbang ma borok no poito warak thaya tongbai jawo hanai poito krakhe khlai tongnai rokno a poito rakman thaya rokno kaitorni kok sawi knarama bisingti ma chuba thai abono sakni kaham simi naiyawi boini kahambo naima klayo jeng boboti khe chuba wile boi poito wo tei borage mannai jeng borokno kaitorni kok rok simi sawi knarama ba ingya chini tongmung chini kok samung chama nangma tai samung rok sudano kubui poito khlainai rokni kok hai ma angna nangnai hakese jeng boino poito rak thayano chuba sokma kalainai phaidi o kok thairokno kaham khe khnalaina sakang rajab mung tangsa khnamani bisingti chini khano tiar khlailayana
khnain tongjanai khafangni kiching mathangnaisa subrai Jisu Kristoni mungoi khafang yaphari langmani khorang pandao nono kha kufurbai kha srangai lamsugjao poito khlaio kaham krungno tongjao tei kaitoni jari kaitoni kokthar no naisingi tongkhna jeng room songno Paul Simani kokton bijapno mathakna phaising thanglai tongo buskangni panda kaini kai thamukheno jeng mathaklaisinai tinikheno berem kaichibreini tangnei chiknaini simi kaichibani tangtham jora khanalainai khanai tongjanai khafangni kiching hake phaidi jeng romni berem kaichibreini tangnei chiknaini simi raisalaisiana jeng thangnai pandarago khanalaikha poito kebelno bahake jeng teidului tonlainai chamung numung no tuyei kok banglaiya tuikhe tongnani kaitor ni hale chamung nomung bai manya chayai tongma bai bo manya kabangma chama bai bo manya kaitoni ha no manan hingkhe subrai Jisu Kristo no se poito khlaina nangnai thangnai pandarogo jeng amono tino sobai sokrubai salaikha boni sikangni pandarawo jeng salaikha hani tui phangrokno hani naikol phangrokno borom khainani hano hamjaknani dofano hamjaknani tei hani hamkhrai ni samung tangnani tinikheno jeng khanalainai kaitorni o raidarokno tui tongnani rok boni pholani suar nangmani koktmarno butang tangnei chiknei no phaidi khanalaigrana aw o kokno tuyei nang poito khlaimano nang bai kaitor simi sithang samung kaham hanai khlaina hanmano bakha sutrang khe khlaini borok bo hamsajak samung kahamno khlaina thangai kebono bakha dujak khlaiyi bakha hamya tui samung kahamno khlaimanya bakha srai srai khlainai khatung khaja khlainai kha kufur bai samung kahamno ma khlaitai samung hingkeno ang muitomano chini bororok samung tangyano chini bororok samung tangnani tabukni bororokni kokno ang sao belai kheno selarjak bayo samungno katinani kisil lainani amtimangno loi chang nogo kisasek tang masisa khlainai tangai haino phurung pharang khlainai mathagai painani tinini samungno khana khanani samungno soni khlainai tangnani eba khetas tangphlailia khe tongnani abose chini bororokni loi sana thangake hukumu sing thangsiu nogo khorok ba chanai tongkha khe khorok busuk aje khorok busuk tang sal busuk tang chini bororok nogo khorok ba chanai tongkha khe khorok sasi tango abubo nokni boruisi chalakhe haifu iraifu nainai habo thangnani jorasi manjakteya amuti ni bagino nukhung kalagai thangbayu chanane nangnani jorang waijanani khe kasrangma phiaba samung tangna prokheno katejak kisilaijak samungno matangnai elembago hainai sijak tongo samung tang ya borok bo mai tasatheng hanai tangya hangke tabo tasasitheng samung kaham khlainani thangpro bakha sutrangke khaidi ni sao tangino chana nangnai tangna bagai se borokno kaitor tago nang tumungno borok ngui tongkha khe kaitor nono tangna bagai se asaireo aboni bagai tangdi samungno takatedi ta selerdi Bible kaitor haini sao muisrum rokno nai srangdi saslango borok ni chamung thung thumui narago phiaba watiyo hangka khe
borok tei tangna nangliya masingo tei tangna nangliya thung aji narago muisrung masa no phano sring asogui mogjak nure nukbaikha kaitor jungno muisrung no naisi sereng siri nei phorango awaino kaitor sao samung kaham tangkhe bokha kufur khe sarangui tangdi amuti haike samung tangnai se hamchajak hano hamchajak chini kokborok bai hamchajak tamno han hamjak chajak abono se hamchajak hano bahake hamjak chajak kaitorni hammari manjak kaitorni hammari bai chajak bono se hamchajak hano bawtui borok no hamchajak han hingkhe je borok subrai Jisu Kristo no sakni mothangnai chahnai kha bera sogui poijoklayo bohai hamchajak borok hasaka teikri aw Kristo ni borok bo joak nungui phegui tongui mano haifano soi bo Kristo ni borok no ngui tongkha hangkhe achai katal borok ngui tongkha hangkhe bo teini phungo kaitoni thani sumsok nakar sanai kapnai horsa chuak nungui jurang waija phano eba tei kubung samung sitra hamyarono tangui phaifano tumung no kaitoni borok nong tongkha khe bo kapnai no kapnai nakar sannai tongthokjaklak bo sakno selengjaknai sanai ang bahai samung hamya khlai khibijaklang ano nakar jasdi apa kaitor hanine bo kabana kaitorni borok hingkhe nang sumsogo kalagui tongui simanya nang tongthokjagui simanya nang tose tongthokjaklak aroni khari yognani se sakthanai butang tangnei chitham oro haihne sijak tongo tamukhe bokha odrumudru ngui chakhe kaitor bono majra bero tamne hingkhe bo khlaimani a samung poitono tuyei samung khlaijakya khe abo sumsok khlaima klayo Paul oro sana thamani khe phalakathar dage tui phorang tui khese poito khlai mathangnai aboni bagai nang bokhaw khartabo nangjaklak tomononi ni bokhaw khep tui chai tongha khe nang tongha khe muithonar de abo phalakathar nono khorai tongha khe bengi tongha nai aboni bagai no nang katena nango berem kaichiba o tabuk jeng thanglaisina romni berem kaichiba takhuk kebel no kha lokmung judai bai judai yarokno kereng sao chapmung tei Paul ni baithangni koktuma omorokno jeng o berem kaichiba o mannai phaidake berem kaichiba romni berem kaicibani tangsa nisimi raisai thanglayana oro hai hene suijak jeng mano jeng poito krakhe tongnai rok poito rak thayarok no poja tuichru thaiklayo jeng sakni kaham nai thaikrei teusa poriana jeng omhai enenglai khanadi jeng poito krakhe tongnai rok poito rak thayarok no poja tuichru thaiklayo jeng sakni kaham nai thaikrei poito kebel no eba poito kebel takhuk no bokhawo phanangya angna bagai nangkhe khlaina musungmano tangna musungmano naina musungmano masana musungmano chana musungmano nungna musungmano thangna musungma rogo thangyai khlaiai tongkhe abo sakni takhukno phan romani siklayo nangkhe jeng khlaiyeno matongnai Kristoni borok hanai hamjak lai chel lai tongmao
tei mung saphano kebeng mung ta tongthang abono se Paul sana thango Paul bai thangno poito krak hanai khaka phano poito kebel rokno belai khalogo jang abo haino mangthai Corinth songnai koktun kangsa ni berem kaichar ni tangchi tham tei berem kaichi ni tangni chibrui Galatia ni berem kai dogni tangni yo jang okogrogno srai mano Corinth kangsani berem kaichar ni tangchi tham oro haini sijak tongo hakitabu ang chamabai ani takhukno somsogo khiklaikhe hake ang takhukno somsogo khiklaiya tei tei muihan chaplaiglak berem kaichini tangni chibrio berem kaichini tangni chibri oro haini sijak tongo khorok saphano sakni kahamno ta naitheng buini kahamse naitheng jeng Galatia ni berem kaidokni tangni yo jeng nayana oro haini sijak tongo khoroksa tei khoroksani poja teichurlaidi hake amutui khena norok Kristoni kerongno tuima klayo khoroksa tei khoroksani pojana teichurlaidi hake se norok Kristoni raidano tuima klainai Kristoni raidale tamo Kristoni raida muito klaidi bo chini bagai cross saka thimani kokno bo chini bagai se thiyo hungkai jengbo jengbai jeng chelai hamjaglai chini takhukni banta jengbo haina theinani phano gosina nangana hake berem kaichibani tangnei phadi porinai abuni sai jeng jottono chini takhukno poito ragrana tuikhe bani kaham nai di haini oro sajago Kristoni jotto bororokno tei kubun poito khlainai rokno chubana bagai songsana bagai bai thangni tongmung samung rokno kaham makhlaitai Paul Corinth songno koktun simani kangsanai berem kaichuku ni tangchi chuku bai tangnai chino phadi khanana ang mungsao khajagya khoroksani phano seleng khatiya hai phano teibo kabang mana poito khlairana bagai ang bebak ni seleng khati tongo ang judai rok bai tongphuru borokno poito khlairana bagai judai rok tongtui khena tongo ang mosini kerongni yago tongya phano kerongni yago tongnai rokno poito khlairana bagai ang kerongni yago tongnai hai khena tongo baksa Paulno Jerusalemo thangai judai rokno bkha phurna bagai ogbukja suriui bokrok siljagi matlukhe noktharo surima ni bagai bono sejanai tongo bwrui khoroksa bumare bikiching songno Kristoni thani kifilrna hanai borok bai chuak nangna chenga himba ulokhe khoroksana phano tubui manliya bose kamai mathang pisigo amo haingke ba tanangdi tasadi tanairita manya hangke amti haike tongmani chaya ohani tongmung samung bai cheng kagui tongna nangnai aboni bagai Paul raida kaitham roirekha kaisake bkhao nangna nangsugana amo kaitor chajak sokhana dek chajakya kaitor chajak sokhano hamana se khaidi kainai bkha bisingni kok nini bkha tamosa nang asa khlaimarokno nono bkha de kasangra abutirono wansok thaiklayo hake kaitham bkha maloknai poito kebel takubukhuk rokni bkhano phanang thaikrei kha maloknai
batang tang thamo जों थांलायसिनो अराहाय होननाय सिजाक दङ तामनि होनखे ख्रिस्ट' bo sakni kaham no नायया तामखे एलाम्बागो हाय होननाय सिजाक दंमाहाय ननो लासि रनाय रक लासि रमानि आबो आनि सागो गलायखा खनाय तुंजनाय खाफाने किसिं सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि अ तंमुंग्र जत्तनि बागिनो हाममारि जों बनो मास्रोंथाय
belai belai ke hambai panda no paya sak jora norok jo tono khalogoi nai tongmani bage o panda ni bisingti norok kaham kaham kaito ni kogrok serenggi tongmani bage jeng omo haike no norok ni hamjak mungrok teibu nango norok ni chuba mungrok jeng nango norok ni bisingti jeng teibo hamari manna musungo norok ni bisingti teibu jeng chini bage suri jakna musungo jengbo norok ni bage suri nai norok bo chini bage suri di jeng tini ni elembak ni kok ni bisingti serenggi man laika nung sakno hamjakti no boino bo hamjakdi hne elembak jeng no boino hamjakna kok mang no sawo tei phurungo jeng sakni kaham naithai kre boini kaham se naithai hne elembago jeng khnalai ma tongo nung sakno hamjakti no boino bo hamjakdi hne elembak jeng no boino hamjakna kok mang no sawo tei phurungo boino hamjaknai borok bo boi serengmung manna abuti khe kok sana nangnai boi serengge manna ti khe samung tangna nangnai borok engge achai phaiyi boino serengjaknai rimania hankhe achai mungsa phano chugya angma se kalayo phaidi o kok thairok ni bage kaito no hambai surinai mathang sa subrai jisu no ojora belai ke hambai marwo tamni hinke subrai o pandani bisingte nungchungno nine kok thairok kaham ke phurungmung rakha tei srangmung rakha hambai subrai nine o kok thairok ni bage nung simino lobjagei tongthung nung simino suri jagei tongthung o subrai nono se chungnango subrai nung chini loge tongphai mani bage hambai pandano nai tongnai takhuk tai bukhuk songrok ni bage ang suri jawo nung borok ni nukhungo hamari redi borok ni sajik sajla no nung hamari redi kwbangma ojorao sa khamya ange hospitalo kalai tongnai nogo kalai tongnai kwbangma tongo ojorao o subrai nung borok no hamari redi borok ni sak tangai nung hamri redi bebak ni thani se yafaro hambai subrai nung chungno asike khairok mani bage bebak ni ange hambai marwo o chikonsa suri mani mothangnai sa subrai jisu kristo ni mungbai suri sano amen kai torno no nini nogo jotono katalke hamare khlaitung hambai khapangni takhuk tei bukhuk song kha khlayo norok chini langmani khorang panda chajakna hanei chajagi tongkha khe norok chungno miskol rudi nini miskol chini bage belai khe nangkhuk mani jeng tongthoge norok ni mung mangpili tei nikuma hathi barsawo waisa khe saklayo जोंनो गोबां खे मिस कल ते फोन कल खायनाय रक ते यूट्यूब रगो कमेन्ट खायनाय रकनि मुं ओंखा खरकसा खे स्मृति देबरमा हेजामारा वेस्ट त्रिपुरानि ते खरकसा खे दीपक कुमार जमातिया अमरपुर गुमती त्रिपुरा चिनी मिस कल नम्बर ओंखा 044490812007 norok teibo saiman na muchungkha khe chungno call khaimano chini phone number onkha 8414859961 norok chini nikuma saiman na khe tv screen o naimano norok jotono khaksangi tongthung te kaham khe tongbai thung hambai